Houjik luraba tanpham asida Eikhoi Masel Onsinabagi Thouong ama numit kharanigi mamangda thokkhiba du tasengna nungaite adugumba makhal ki Thouong shing Makha Tana Thoktanaba Hotnaminasi haina Taragi Cheishu ki Chairperson Khaidem Mani na appeal tourakli heramasigi matangda ngasi khurai Hongoi da leiba Taragi Cheishu gi office ta pangthokpa paugi mefam amada wafamasi phongtokladuna senior advocate soiriba Khaidem Mani na hai handak numit kharanigi mamangda thokkliba thaudogatu tasengna laibak thibane Asigumba makhal ki thaudok sing asi senior citizen gi body ama oiriba Taragi Cheishu thamoi sokna nungaite matung tarak padade asigumba thaudok asi thoktanaba Hotnaminasi nakalamaromda tampaki tongan district mangada commando personnel singna changsiliba khulai thadokpagi khongjang asi leingakna athubada waroishinama purakna honabiu bab tanadaba leirabasu wari sanaduna wakhal taminaba chumgane Sapu kairaga kwakna haraugadaba mamangda Eikhoi Masel Onsinabagi thabak asi tawdabana phagani haina Khaidem Mani na Makha Tana Thoktanaba Marilena ba stakeholder khudingmakna police dongaire ni phabada Eikhoi ngami haiden hekta phajin matawdaba cognizable offense ama tawre khudam changdam sinama involvement adu leire haiba kanda phajana phau aduga court ta puthu court na so Ain yu ebeduda machak leiraba gadi remand tawsilo aduga jail da tokun toro machak tu leite ane he geng mada prima facie du leitaragadi supreme court na so haibani prima facie du leitaragadi mase dum thadok patabane aduna adugum magi board aduda nama cherapta muchi mantaru ni mamangda thokkhiba dumo thom da yabani hujiki moiduda akoina mi pham mi pun tawbukanda Nongmai laki bayi ni hari ti nongmai itu pangmara, nongmai laki bigi kudam changdam le robra, hai bu pula mangsi yang adam le, but nongmai pangdrasu ya ba phabu butiko, adubu, madu malam madu de involvement leire, unga chukte ya chupau leire, hai bu pot mai amu di preliminary inquiry me toraga, magi kangje na ba ma choidan leire, hai bu di torkan da phagadam le ba.